Hello guys, nadi mama jugal ready go ha thani bagi borok jak jugal lo chini photo mukhani dek chung dira si beren thani tini mama nadi pen kan jia jak koi chum jak thani mama chun thani do nai tong di chini blog no tini ni blog chung bozar pun thana no phono wano tapos akhon dari jugal puo camera khaima liya chini bag negari jugal ja mama ni tima mangse tapos thani bere di gon tong ta sin jugal pu chung camera khaina kare jan jan jugal tong khaiba tapos jugal pekha tapos camera khaja chung akhoi thamra no phono nai nai tong di chini blog no guys nadi moro masna le dia khoi se thujak lama hindi thuj ta ha chal matin di thuja nadi akhole thangha chung kasue sak porjonto nong no phono nai bisa jara katal khai nai tong nai rokbo se subscribe khai di chini channel no barayong jakha kisa comment khai sadi nai tong di tini ni chini blog no himtong ta bungnai di masni sakang hai Raji Kumar ko Pidartal